Samaria tangoro kwa Paul Nyamweya Nyamute jono morandi akorwa sense meya gusiga iga nigo nare gochigokwanera ring'ana eri mori aretire mechanda sense yaito ya Kenya eribo igo rigochikoretwo mojando gusii yaito nambe emo asama tukamaka etire twarorera abantu bagokora ebinto bitari ebiya mono bune bikora byogosera abantu yani korwa mahaki gochiasa abantu erinde banyare gokoa audience obategerere amang'ana aya niga aba nyuma yetaro y'omorai bwense etarabaga iga gusii tokarora ababunge aba MCA n'abanasiasa mbalimbali bagoeta ase emechie bagoeta ase kera ase bakorigia abantu bagosera erinde bababeka amo bache kubategerera nabo igo namang'ana ayi mochikorigere naigure korwa ase omorema abantu bande naigwete nabo bagotanga nabo bagokora kende gionsi aranyare gokora erinde abantu bache gotegerera omorai bwense nataka koboriga tari omorai bwense bweka noe nabarai aba bande bare opposition ekero mokoa abantu amahaki bache kobategerera ekerenga kieno nkere kibono entete gokobori ekero obwate enkwana engiya obwate amang'ana amaya ose abantu bagocha gokorigi boka obatebi ekero ogochaka korwa amahaki anto bagotegerera igo eng'enche ende ng'a amang'ana obwate egento nkere obisete korumaega twatwarire emechando ase ogotamanya ng'a chibesa nchiroo ase eserekari chirure chigokonya abang'ina Women Enterprise Fund nero ebwenete eting'iwe ekong'iwe onde bwensi obwate chibesa chiaye abe na omopunge abe na omo MCA aborie efund eywo ase neganetie donation abege chibesa chiayo ose arangerie babwaterane nabo aru chibesa echio chikonya abantu bono abantu batigirwe barabataka bacha korigia obosie bakorire rituko egente kegese kogenderera ase emiaka 10 abakenya bagochigotoka bara ase abe tari ase agiya buna tokonya korotebigwa abakenya ba developire culture yogoserwa mwaroche amang'ana abete korwa ogembo mogako monene bagotachana tari ogwancha kwaye natebire pora ase aya abete amang'ana buna aria tatakiri achikogenderera konyakoba ogochigoteberera koserwa gwairanirie ebirengeri bia abasae baito magega abasae babwa bare professional batraineti bono nechiraini baroberete babatumeke profession yabo korosia chibesa babe empowered youth fund teri gokora gasi osonye gokora teri gokora gasi itogusii egera ngo vijana mbio para bono nare gosaba iga abantu baminto torigererie omorai togochigochorana na matuka gocha tari ase eng'encho yokoru chibesa torigererie amachika policies ebinto biria akoteba chingobeka bare batoa batorikera amang'ana amaya bagochigokora lakini togochigoika chingaki chiogokora mbari kobikora torigererie omonto bunare tomochore ring'ana rinde nare ochigokorera totakeire ochikorigereria mono abantu mbare bakong'anyi gokorwa ebituo gochia ebituo binde buna obochori yani obweriki obo bogendererete ndagete morigereria ng'ento keri kiabeire kebe sana abantu bakorukorwa constituency eng'ao koende yende ng'ese kori baigure ng'etingane kare gosi mono abantu ngocha gokumi more ng'a mogochorerwa omopunge na abantu be constituency eri ere mbara bare nainwe ase eng'encho ya culture eye embe ya developire igo nasabire abakenya na abagusii baito mono torigererie onye togochigochora anto baratokonye tochora abantu otari gokwebereri ng'a ngwakane ochikweregister buna gokora kogwakana bweregister ngochare kogwakana naende ochigwaka naende kochigwaka ngwakore ekura sabe